Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Ministri Henry Ory fu Skori a Fersi hori wan pristeri pe a ben taki abra den nyunyun sani di de na ini Skoro a Fersi tori ini den ten di didon na wi baka. Ala disi a du a tapu fo den wroko di psa de. Ala sani di abi fu du nanga a di fu 10 leriyari di yosiyoswan e kisi skoro mu seti poti bun, a mu poti a tapu papira, so meki a sani disi kan waka pikin moro bun. Stichting Suriname Environmental and Mining Foundation na a nyun orga di ben de kba, ma den kraka en kon baka, di sa mu yepi sma di wani poti bisnis na ini grongudu fu Sranan. Skoro, drai bisnis, ondrosuku nanga tyaka fesi fu difrenti libimakandra na sani tapu san a orga disi sa poti ai. Owktu fu kibri a milieu fu ala den sani di un kari a fesi, dan fonsu sa de. A poti kon a fesi fu a orga disi a gi en ben de fo den wroko di psa de. Ministri Steven McAndrew fu Wroko a Fersi Tori go na ini bigi oso fu kondre pe a taki a de tranga tranga fanowdu fu tyentyi den lin te wi e taki abra wroko a fersi tori. A no sa teki langa fosi difrenti lin sa de na ondro a ambra fu bigi oso fu kondre fu tyentyi. Owktu a ministri taki a no sa teki langa fosi difrenti komesi sa mu de na ini wan wrokopresi, komesi fu safety, gosonta fersi anga tanbun fu skin. A taki a no sa teki langa fosi wan proyekti sa bigin fu kraka Srananman na ini difrenti bisnis, nyun bisnis di de fu kon. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.